O meni o tapo inga o lotu e telina ese ai inga. O te maua e au ia o mea o lotu. Tofu ale lotu ia mantai tonu. E whaamatala ala le lotu le latou wa tai tonu. Ai whingo fia i o le mea lewa au mai ele atua lo nalo Iesu ina ia tatou tai tonu i ai. O le te tonu o le lotu lea Moselem. Mai wa lupa ya tua i te ua. Ma lua lute sisa u Moselem. E tai tonu, e le tai tonu i ai Iesu e se alo le atua po se po le atua foi. Wa Iesu wa ia tatou tai tonu o ia po le atua. E iloa Tusi Faitau Ioane mo moana ke mai sai la matanga le loko sai le atua le loko o le atua le loko o le winga le loko o le upu. Le upu la Iesu o le tino. O tino mai ai le atua ma fi o mai le lalolangi. Ina ia faamalosi mai ina tangata. So tangata lava la e adu le atua, e adu malamalama. Ai tupu pele na malamalama. E tupu fatasi ma le amio tonu o le atua o mai a tatou. Pai mai le tusi pa iase io o lava e pei o le tu tonu o le la. A ola tangata le amio tonu o le atua. E tusa fa pena tusi pa ia o le tu tonu o le la. Leanga e tu i le tu tonu o le la. E leai so wata la fo ia. Na olo wata te toe tua ia i runga o le iloa ai. Ai na le amio tonu o le atua. E va ai e tangata i lo olana. Masanina o tautala i lenei mea. Foi atu o le mea lea le alu i le alii. O le ki o mea uma o le humble. Pawanga ti upu. Humble yourself. Whama o lalo lo tangata i luma o le atua. Langa o ia le atua e pule au e mea uma. Le tuu atoa oi le atua. Ma nei ai lo loto le upu le apau. E leo to e ola o Keriso le ua ola i tutonu i ata. O le ola fai o te ola i nei le tinu. O te ola i lava i le fatuatua i le alo le atua le na alofa mai a te au. Ma fo ina mai o ia e ia. Nga fo ai mea pena ofa mai a Iesu i alava. E le fa pena tauto soa mai e ni angelu pe faamalosi mai ina ia mawhai o nga maangalo i tātou na ofo. E lea vese lo mawau whaula o miti i laina whai i le sipo moe. Whai mai olo o tua o a ola fi o ngane tua. Ai lai whai la ua o nga i le Ioane na e tolu al whai upu lana o a whapea lava na alofa mai le atua laulangi. Ai whai mai la o miti o te leo whamata lare whai upu ala te tusia le ato le whai upu. E te lono mawhauwhaua i le atua po le ale o binga. Ale tusi o le ato le whai upu. I atangia mai le whai upu na i lowo langa. O oe o tangata ua whafo wina le li o Iesu. Wa suia lowo langa. Le angai le aia se si mo le mau. E sili atu na ilo o leo langa o tangata i ona winga. Malana amio. Pe meitala Iesu yonso. O a ole vine a ola la outou. A whaia i eile la ele fua. E sala e se ina e ngalue vine o ngalue vine o le atua. A le fua la e sala ese. Ai a fua ona teu lea ia. Ina ia fua mai ai a tili. Mai Iesu ele mwhaia o tō on whai o se mea pia o le iai a te o tō. O le mea lilo o le e tele na le o iloa e tangata. Leanga le tātou te ola le tino. A upo Iesu yon so o upo fōna i a tātou whai mai o te iai a te o tō. E o lava i le ngā taanga. A wina atu on so o i le lalolangi whai mai o tō atu inu uma e whainu uma on so o. Ta lai mapapati so atu. Ya te la tau i le suafa, i lona suafa Iesu. O e te tonu ya te ia. Ma ola i se o langa fō.
E le mawhai le lotu na whaafoua lo tangata. Wa na o le atua lapa e ala I lona alo o Iesu. Ai talia Iesu I lo wolanga o le mea nai fia mamoli pea. Ina I ali lo wolanga wa whaamanga na Paulo sa whai a kol nito whai mai. O le nei a whai o Iesu Keriso se tasi o le tangata fo. Wa alan fo. Whai mai ua mawai mea tuai ua whafo wina mea oma. O mea lai whai mai ai. E leo ni mea whale ia po nisi mea whale lalolangi. Wa whafo wina lo na mafau. Wa whafo wina o na manatu. Whafo wina lo na amio. Whafo wina o na langona. O whafo wina lo na lofa. Whai mai o mea o mafo ia mai le atua. O saunia le atua. Ma au mai tangata o whafo wina. Le ngā nuenga o le lelenga. Ina ia le lei le tangata ma le atua. E se tāua le mena lo mawhau. Ia le lei tangata ma le atua. A wā tātou tangata. O lo iai lo tātou whamoe le ola e whapapau. Ai se wana ngā wa tātou le lei ma le atua. Amen. O le lei ma le atua. O le o langa le o tangata ua ofu atu le li o Iesu. Wa ola whatua tua ia Iesu. Wa leo to e whaialo na loto. Ai e whaalongo mga wai ustai le atua. Mea e se tāua e luma le atua. Whaalongo mawhai. E te whiu e ave ni au tupe le atua. Po ala me te ave le atua. Ai a whape se le o langa nei te ola ai. E te le o ai le ola e whapapau. Whai mai e su a unei o le upumoni. O le ala, o le upumoni, ma le ola. E le mawhai ona sao atu se tasi tama, pe a leu I mai a tia. Wa unei o le ala, o ia o le ala e te sabali ai a ngai tama. O le upumoni, o ia ua whaali maia le moni o folfolanga a le atua. Ua whataunu umai le li o Iesu. O le ola. Ua whisau tai e Iesu le ola wha le atua. I le ola o tangata vai. Whai mai Iesu na sauina ia outou maua tātou maua le ola, ma ia maua a tili ai lava. Tātou te ola whaaftai ai le atua. O ai al tangata la te ua mita I le suinga wa whai le atua I lona olanga. Whai mai la posolo Paulo, o ani mita sesi I se mea tasi, o tangata mita I le alii o Iesu. Wa whai Iesu mo tātou poto. E te iloa, e lea o ngā mo ia nei le lei, e te le whai atu e lea o ngā, lou tauti ngā na su e ai, lou whai longa ia o ngā. Ngā le lei. Ai whai mai e Paulo ua whai Iesu mo tātou poto. Toi wha upu mai e Paulo, e wha lea o ngā ina le atua, le poto o tangata po poto I Israelu. Wai whai mai o le poto laulangi. O le male I luma o le atu. A le poto lea ua whai mo tātou, le poto mai le atua, ua whai Iesu mo tātou poto. Ia pā leni lo wolanga, mawinga o le alifa olo Iesu. E ei te imi vai e o tātou tangata, ua whapeo o tātou loa le atua, ma tātou o le atua. Ai tātou te vai I whaaso songa. Tātou te le la vā o ono. Ai le aise si ma whai ona whaatu saina ti ngā leo langa. Ma pōpua ngā sa pōpua ngā ti ai. Lea li I whaola o Iesu. Ai leo stangata sa Iesa na sala. Mai tuspa ia o whai ia ma tangata na sala. Ina ia whai tātou mami o tonu o le atua. O te whapsu ia ingale na e se le tāua jangata. E le mawhai a jangata na sui a ia. Ai e talia Iesu, ma e ola pei o le li o Iesu. Whātai tai a Iesu. Pei ona whai mai Paulo Tusi o Efeso, ia outou whaoa o le atua e wha pei o le whanau pele. O lo tautala I tangata pei o tātou. Ma ola I le alofa e pei o Keriso na alofa mai a te tātou. Te lole alofa o Iesu o se alofa e esel te le. Pe leanga lava tangata e alofa pe o ia. Le ala na o lana whitalenga le whai mai a ita mai.
alofa ia a po mai le si tu o le ala fau li leu ia le si tu lo no mi on sai o ame tutupu ma faaleanga ina ai o e tangata ona o le ali o Iesu ia e la mona le lutonsa haleluya o le tala Iesu e ona sofa me o te awina ia te o e pei o ma moe le vao luko sa o ta ua mo mua e whaafiona ola ma moe nei alai o le vao luko e leai ma se ma moe te ala e o ai se mai le tu lo wele mwhaina tau ma le ma moe au le luko o le mea lewa e mai ai e ma losi atu lo le mai le ai au wina i le vao luko fe ai o le wha moe moe o ma moe o lo latou leo leo ma moe o a me e la matia i lo latou lola i le luko i latou te wha lango lango a le leo leo ma moe e wha pena vo i tatou tatou wha lango lango i lo tatou o tua o le leo leo ma moe sili le wha i mai ai tawita o i omba o leo leo ma moe o i le aise mea o te mati vai na te avea o le mea o i le vau mua o te ta oto ai na te teitai a te au tafutafo o i tafi le mo na te whafo isia mai loo ngana whawhetai le atua whawhetai le atua aleluia o le ngalue mo le atua e le whaingofie pe ona uta ua sau mafau atili o le galuega e fai i se loto e sili ona maualano ina ua o maua le faitau o paulo o loo i tusi o roma mo mua fai mai o a'u na valaauina a'u i le atua e fai ma apostolo auauna le alii o Iesu Keriso fai ma auauna ua foa'i mai i le atua ia te a'u lona alofa tunoa ma le tofi o le apostolo lana e sau'uma mai le atua ina ia mafai ona ngā wa'i i le whaatuatua i le atua tangata uma o e whaalongo i le upua le atua whaaungane upua le atua pe atatou whaalongo ai so e nau tusi whaamamole i tatou tusi Faitau e te le lava sa ula unga na whai ia ai la fuafua lava i le sosoani mai le anganga so e a e le lua Tesalonia e tolu. Ke upo e ono e o se fulu lima. E leo se mea whakua se i lalo manue mo le atua o le mea ua tō fia i oe le atua. O le mea mausali to tono lo loto. E te le anu masasalo pe te whaia i lo se loto masasalo. Po ala ka whaitionga tangata. E le aise si e malamalama i a oe na oe lama. Ma le atua e malamalama i lana tō whinga. I lo o lana. A fesili i le au soo ia Iesu a sua i lau tusi. Pai mai lau soo, e o mai a whele na ta anga. E toi fuatai a whele maa lo ia e soa e. Ai sau le tali e vala, fai mai tali. Ia outou nei fase ina outou e se tasi. A wai tutu mai Keriso ke pelo, la tau te whaia wa venga ma whailonga. Ina ia fase se ai outou o e ua filfilia pe a whai e mawhai. O tangata o filfilia le atua o filfili ona ua iai, le poto ma le malamalama mai le atua. Wai iloa ai whaapasenga, leo langa te ngā ma le whaingatā, e tumu i mea pepelo, e ui lava ina filo ai mea moi, ai tele a mea tau whase, ai whaapatai le atua maulotusi. I le lua Tesalonia e tolu whai upu e ono e o sulima. Faitau mai lale ono na e o a sulima, whamamoni faitau i a.
mata fua i ngā luenga nisi. Matou te whai atu i eo whapea. Ma ai o atu iai. Ona o tātou ali o Iesu Keriso. Ia lātou ngā lulue ma le nofo whiwhile mū. Ma ia lātou a ai ia lātou lava mea ai. A outou au soi. Awale outou whawai vai i le amio lei. E a whai ere ngā wai se tasi i le matou upu i lenei tusi. Ia whaeronga ina lea tangata. Aua foi tau te whioa i whaatasi mai. Aua foi tau te manatu o ia o le fili. A ia o tau apo ai atu ia te ia pei o le usu. Ia, o nawa e Faitau o le telefo i o le tatou la umana ae watu, nawa e Faitau wai. O le o aso ia e tau o aso ngatanga. Ia po le aso e ngatai, ia po tengi muli o le oranga le tātou te talatala noa ia e ma te le na mungulu wai nisi o tangata. O le a faapea mai e tangata pa ie ma amio faapiopio. E le iei se toi a fio mai. Tangata tau wemu, la tau te tau e mua lo wola tau mawhai le lei. O le la tau manatu e mau lo taimi. Ai le tau nuu le fio mai o le li whaolo Iesu. O aso muli, o le taimi le vā, o le fio mua mai o lo tātou Alii o Keriso. Malona fio whaalua mai. E whaapea la i tātou e pei a fo i al manatu o Peteru ia o Paulo. O tātou talitonu e toi a fio mai o tātou li whaola o Iesu. E ta tauana tātou whaia le ngā luenga na mala au ina ai tātou e le atua. Ma tātou talitonu e toi a fio mai o tātou li o Iesu. Whawhiana e whaia ngā luenga pia whaia e tele o ia oe le loto talitonu. Amen. Te iloa e se tangata e whainga luenga ne nefu e le malamalanga. Na te le iloa le taunuunga o lana ngā luenga. E o ai ngā luenga le tino a whatala noa oe. E tala noa i outou la, e tala noa i loto tongi. Ona e alu le te whainga luenga malau loto fia. Pea whaiwa e matua amalie i loto tongi le o tau mai e te galulue ai. O le tatou matua le maua i le Peteru. Lua Peteru e tolu. Whai upu e suman wha. E whapea, o lenei le au pele. Ua outou whaatalitali i ia mea. O lea ia outou finawa i lava ina ia maua outou e ia. O ia e whaasino ia Iesu. Male manuia. Ua lepo nā malele Matou le ngaina. E eia tātou malo e mawhai ona ieitu ngā tala e malanga mai. E le mawhai ona ngalo ia oe le aso. E mo ia e te alua oe whai au whi au e te popole ia i mawhatau nuu mea la e te whaia. Ai te manatua pea le aso. E te nofua i lalo mai toi whapea oi o le aso lea. E tau mai e sau ai le tangata le te whatalia. E whapena fo i lo tātou wola. Awane i ave sea i lo mawhau. Le toia fio mai o le lifa aola o Iesu. Le anga e whai mai tuspa i alona fio mai e sau e pei o le ngā oi le pou. Lona winga i le ilo e sesi le taimi o lona fio mai. E pau wale o mea o tātou loa ma whamao nia o tātou loto. E toia fio mai. O manatua le taimi o le lolo le whenga tuai. Na whaatonu le atua noa e whau le waa. Mai mo mia fo tangata sa iei whaatasi manoa i le lalolangi na ona pō. E o e whau le waa. Paua leo le launga noa na whai nā taimi. Whau le waa. Ai sa le whaalongo tangata.
Sa vavae le mawalungo la au. Vavae fo i mawalungo monga. Sa ia o latou langona whaatangata o ia ele au atu le vai lungo le monga. E pea hoi le la au e whaasau i nai. Ai whai maitus pa ia ina ua talaia le atua puna mai uma. O se ainga whainga tāma le o whaungia. Wa fiu e whea ei, e alu atua le vai. Sa wha umatia ai, le lalo langi tuai, ona o latou le ustai. O le latou le tali tonu, i wholefolanga le atua, ma le mea wa whaia le atua. O le stangata e fua i le ngata mai o lona mafau. E le mawhai ona wha maolo na mafau i le atua, e le aise mea tasi e le mawhaia i le atua. Le ana o ia o le atua na whaia, pea mata i le lalolangi e moni mau mai e mea na whaia le atua. E le o ia se aso whapea ua pō whaasolo atua ua le oso le la. Ai au auna le la i le atua, ai oso ai le la mo e au auna i le atua, ai manuia ai lo wolanga, e te alu ai au ngaguenga whai. E whai ai au au te tauna whai i le olanga nei e te ola ai. E whatau nuu ai mea te manao ai le malamalama. E whapena foi ia mea uma na whai ai le atua o le savili, matangi, o mea uma, o le sami, e au auna mea uma i le atua. Ai pau area, o oe tangata na whai ai le atua, e iai lau wha moe. Le anga whai maitus pa ia la amu le lalolangi lenei, la wha umatia mea uma. Ai iai le langi fau man laulangi fau a whai ai le atua, e mau ai tangata amio tonu. E whakawhiana maua tangata le amio tonu. E maua mai le atua e ala ia Iesu. O le amio tonu na le atua, e le mawhai ona maua se tū la fono. Sa tau sia tangata tū la fono, ai le mawhai a. Ona ato atoa ai le amio tonu. O le amio tonu o le atua e ato atoa, ina ua e whatu atua i le lifa ola Iesu. O le amio tonu le nā, e ola ai tangata. Le amio tonu o le atua e ala Iesu Keriso Iesu. O mea oma tātou te whaia le laulangi. E iai alo tātou wha moe. Ai wa ai le runga le olanga le teimine. Mai ma ai mea tutupu. E te iloa wa esi. E te iloa lava wa esi. Ia tu aia le laulangi lau tele. Ai wa ai si o tātou watu nuu o Samoa. Ma wa ai o langa tangata. Wa whetau wai tangata. O tau whaaleanga tangata, o tutua tangata, ma fola lo latou lelei. O le aise alofa e whaatino ai, mea uma i totonu o Samoa. Aisa ua ala langa mea uma, ma oi whaatasi mea uma. O whaatalitali mea uma mo le afio mai, o lo tātou whaaola o Iesu. E tatau ai a te tātou, o na tātou sāuni. Sa uni mo le fio mai o lo tātou lifa ola o Iesu. Ta pena lo wolanga. Ina ia mawhai ona tusa lo wolanga. Ma le mea lo e whaatatari iai. E le to iai tau whamasinonga e whaia. Nā o le pauale mea o lo si la fia le atua ma moli maue le angang pa ia. Lo wolanga iso se mea te iai. E lo to anga e tau watu lau lotu e te lotu wai. E lo to anga e whaelo atu o to finga na whaia i le tangata, i le rolanga le tātou te iai. O te whawhitai le atua, o te lepo polen tō whinga. O te lepo polen tō whinga. Pau ale mea whawhitai le atua, wa whaola ina o nganga. Wa o mauti noa, e whamaoni le aliko Iesu, i ana folfolanga. Whai mai Iesu se ale o ngā tangata pia whaina te maua le lalulangi uma, ai maulona ola. E ma whaiana e mawale laulangi uma. Ai maulo wola. A o lo wolanga fau e te savali solo ai lenei ai whaatonu mai oe mai le langi e le atua. Ina ua whio mai Iesu le laulangi. I le Ioane sumalfitu nei ai ana tatalo whapea ta maa wa o tu ina atu ia te latou lau upu. Wa latou talia fo i lau upu moni. Ia e tausia i latou
i le lalolangi i le anga, ua ita le lalolangi a te latou, a wae leo ni o le lalolangi o tou. O fea o iei lo whaamoemoe, o le lalolangi, po le langi. E le whapea, se ilonga e te o tifa alu atu le su e so no fuanga le langi, e leai. E le whaia whapea nā mea le atua. Tusa e te alu atua wa mauti noa, lo no fuanga whai mai Iesu, o lo mana onga nei tamā, e pei o au ia te oe, o oe ia te aua tasi la ua, ia whapea nā foi, i lato umma o e whātua tua mai a te au. Ia tasi lato, mai ia iai lato le mea ote, iai au. O mea nā ta ia lai lo tātou wola. Lo tātou wola e tu nātu le atua. E le mau wai. Whaatele i le atua lo o langa pe ape umma i le atua. Lo tino, lo anganga, o lo mafau. Whai mai tala le atua, a lofa i le ali lo watua. O le tala na Iesu sa whai le o atu la fono. A lofa i le ali lo watua. Ma lo loto atoa, a nganga atoa, ma losi atoa. O vaenga umma le o le tino, o le anganga, o le mafau, o le loto. E tu ina atu atoa i le atua. A wa atu i le atua, e le mau. E to e maua, e te ola i lalo nei, pe te ola, pe te oti, o oia tangata o le atua. O oia tangata o le leai. E te iloa lo wha moe, o le oti. Wana se laa e tasi te laa atu e pe o lai te laa atu i le situ. O na swinga, o le tūlanga o lo langa. E te laa ai, e wha maoni le atua. Te oa mata solo le lalolangi, la au mea uma. Wha whewhea lana, nota le talitonu le atua. Ai a sili e na suia lo langa pe e talitonu le atua. Talitonu le atua. Na te whaia le swinga tele lo langa. Ina ia wha o ngā ina lo tangata mo le atua. Ia bea oi matangata e lofa i le atua. O le tusi le anta to Faitau ina. O le tusi a Paulo e whatau le tangata. Po le tusi a winga i tangata pai e te tono le kalesia. Whai mai Paulo Matou te whai atu i le suafa o Iesu. Lo tātou wali. Ia vavae ese o tou mai tangata amio faapiopio. Tangata pai e. Tangata na ona ai e ia. Tō se mea whai ai. Amen. Ai le tango ai whangai oi se mea i ona lima. E le ai ia le atua. A le o onga le o langa tangata ia i loa galulue. Whai mai le tala le apostolo Paulo. O le galulue au le ai. E te ilo, e le fesoa soani. E le sapote ina e tangata o le kalesia le tangata pai e. E mawhai ngai sapote ina le tangata mativa. Al tangata pai e. Whai mai au le ai. Amen. O lai e ola malosi a lai pai e. Nga o mai le tus pai ia. Le mea ola e alue. E whai mawhai a onga tangata pai e. Whai mai le pai e alu le loi. Alue te vavae ana amio e faapoto ai oe lono mingo tangata pai e. E mawhai ana whai atu o le tangata whaavalvalea. O le tangata e le iloa ola i le lololangi. E mai alu le loi. Vavae ana amio. E le tautala mai le loi. A o amio le loi. O le matuate leo le sona e au mai ai. E le ai sona leo. Lono winga e le tau vavae le loi. E le ai son tai. E le tau whaatonua le olanga le loi. E le ai sasi e whai atu se tala le loi. E whaongane mawhau lenei ata mai inseti o le loi. E whai ai na ngā luenga. Na te whaaputu ana mea ai i le tau sanga vevela. E te vai wau vai mea ngā loi au vai ngi sa moe mea na e whetai ai solo sau lesi loi whapea. E latu lesi loi ma le mea lai ame. Lai whaaputu ana mea ai. O le a se whaaputunga, o ani mea e whaaputua e whaawheloa i ai, lou whaaola o Iesu. E mawhai fo'i, whaalea o ngā ina lo o ranga tau mawhai, o na olopa i e. Whai mai tala pai e tui titi sina moe, toi titi a se mata moe, toi titi se pe lima,
O teimi sua malia ia e whaalongona o le tangata pai e. O le teimi moe ai. Hallelujah. Te ilo e leai masesi o tangata e o le atua e pai e. Amen. E toa anga uma tangata. E iloa wa ai anga ilumanai. E iloa ta pena le leilo na fale. Amen. E iloa wa mau popo le ana mea. E mama e te fia e luatu to tono lo na fale. Amen. Amen. Awa a mama lo fale. Ma naia mea oma lo fale. E luatu al tangata wa ai. Ele asa malevi inga le tupu to tono lo na loto. E faafetai atua i le atua. Amen. Ona lo wola to anga ma awa te fia moe peo le lo. Hallelujah. Praise God. Asi nei ata mai mea ola. E sa awai la lesi fai mai. Faafetai i le atua ua tuli tangata i le loi. Ana tuli so whanua la tu foi punga i lunga pa kua so whanua. Tie. Asi nei ata nana e alua mata fai mai ina ia whaapoto ai oe. Le mea ola. La e maola na wa ai, ma maola na mafau. Whaaputua na mea ai. I le tausanga vevela a o mai le teimi leanga le tau malulu. O na oso lea. Na le nofo ma ai na mea ai. Te loa awhai o esfato anga. Ai o mai le teimi o le spring e tutupu ai la au ai o so faulo fale. La misi mea ai alau ai ngale na tausanga. Ai a fai foi o se fai pisingisi. Ai alu faalu au tupe. E faatau solo ai me te mana o iai. Ai lai te mana o ia ola lau pisingisi. O le ale iloa faatasi ai a o e lau faato anga. Ma lau pisingisi. Faatu lang sao lo tatou wola mo le atua. Na te faatonu mai a oe. Na te fafangu mai oe. E le langona ai so vai. E te le ola whapalapala ai. E te ola ai. I le va ai mamaua i luma. E le ngata ia oi. Au lau whanau. Ia ola manuia le anga fuafuanga na le atua. Mō tātou wolanga. Ai a sili ai ona sa uni oi. Tā pena oi. E whaatali le fio mai o le lifa ola o Iesu. E mawhai ana whai tau mai se sili tusi na le lope teru e tolu. Whai upo suma wha. Lautou whatalitali ia mea. Oa mea. E te lo whatali se mea pala. E te leo whaatali se mea mamai. Lo tātou whaatali le fio mai o Iesu. Sa ngulu ai tangata mana mona e talinga o Peteru. Whai mai o whea foi. Fola folanga na fola mai ana mua. E o mai ne iau o whioti au mata maa. O lai aere taunu. O le mea rilo lai loe Peteru. O le meo mafua ai ona whatuai. Mai Peteru e le whatuai mai le ali e peo lana na fola mai. E winga le manatu o isi whatuai. Ai ala na whatuai mai. Ia o tangata umma. I le salmo. Wao tātou winga. E manao ale atua te ola. A o le mea le manao le atua ia e o iai e la mona lo se. Ia whaasanga tonu ina wa e salmo. O lo tātou whātalitali mea ia. Whai mai le apostolo Peteru ia maua outou e ia. E le matau langa ina. E le pōna. Lea le winga o nā tala le pōna. Ai vai la au fo le pona. Me ngata o le pona. Le tangata e hola mo le. Ai ana i mea sela e hola i lona ola. Ai e hola e whama maa o e le li o Iesu. Hallelujah. A fio mai Iesu le lalolangi
Whai ana saunoanga profeta lenga le auto si upun au whasaio. Oi tā lofa. Ia te outou si upun whasaio tangata pepelo. Wa outou whaapili le namu ai wholo pata tō tā mela. E whaatatau I mea lātou te ave le atua. Wa ave iainai mea iti. Ai wholo o lātou tele o mea. Oi tā lofa ia te outou si upun whasaio tangata pepelo. Awa ua so o le sami malau ele ia te outou ia lotu mai sasi. Ai a maua on tō olea avea ngā ikena. Le almela ikena, o le afi. Aleluia. Ele o le mana I o la e o tangata I le lotu. A le o langa o tangata. E ola e au auna mo le le. E ola e lofa I le atua. E ola e tu ina atua o ia. E wha au ngā ina mo le le. Tatou whaatalitali ia mea. Lo tatou whaatalitali lea whio mai lo tatou whaono o Iesu. Ia maua mai tatou e lepo nā. Ma le tau le ana ina I ona luma. E manao le atua le tangata mama. E whina ngalo le atua ia pa ia lo wonanga. Pai mai tus pa ia outou o wai pa ia le na mala wina outou. E o ai lo o langa lilo e lo iloa le tangata e sila fia le atua. E mawhai ana e whai le tala o le si tangata I to tonu o le ainga o le kalesia. A tonu ala e whai tua e le o iloa le tangata ana o le atua. O te lo whai whapeo o lo te si o whai tala. A mea umaia e sa unia I tatou. Ia maua I tatou e lepo nā. Aleluia. E te vaai wha oi a oi. Whai wha le leai a oi oi. Ia maua oi lepo nā. E te sue po le asfi ngalo le tua. Ia maua mai oi lomatai. E le se pona. E le matau le anaina. Iona luma. I lona fio whalua mai. Alo ese. I tangata pai e. Pai mai I outou vavae ese. Lona winga e keep away. Aua te alu e whaawoma pai e. Amen e a. E le e tau pēra lai ai to tonu. Ai whai mai aua nei whai a motou fili. A lofa I ai. A o pēra. I ai loa pai e ola I lo langa lenei. Aua e ei tangata whapena na ona ai a. Ai. Nau whai tala e whato ai. Ai au noa mase ngā ruenga e whai. Te leo whai atu apeo tupu I. O leo te tala noa e tusa ma le a whionga le atua. Whai mai aua. Aua. Vavae ese mai e ola faapiopio. O leo langa nal pai e. E ola faapiopio. E ola whai tonga fiti. E ola wha moe I lona mafau valvalea tulou. Ai le tusa ma le whinangalo le atu. Whai mai le tala le apostolo. O le Matou tala e whai atu I outou Tesalonia. Ai, ei tangata. E tau soina ai le galulue. Awole ai. Awole ai. O le senga o mea ia. O le ese o le mea tangata. O le maua se meu matiba. Ma le tangata pai e. Amen. Te loa tele e to tono Tusi Faitau. Pamatalanga e winga tangata pai e. Tusa le ala tangata pai e whai mai I ai la autui. Lona winga matua le ai a mase me ma whai pai e. Whai mai ele ma whai ona I whaafo I mai se puni o umantu atu lona ngutu ele mpain whaafo I mai whaafo. Lona winga. Wale aisa si mea to e adu wait spuni tonu. Wale aisa mea ai. Tele yo upu le fata oto ya awa o mai ai. Fatonu mai ai, fasino mai ai. O winga o tangata pai ai. A o tau maua ai oi nisi ui. Fatai le atu le alofa mai ai. Alofa mai ai tato. Le anga e pai ai. E le aiselu manai e te maua. Il pai ai. A e on sai. Na lue fina finau. O le mele I outou fina finau wani.
ina ia maua mai outou, tatou. Maua mai e ia. Ua le pona. Ma le matau lenei. Faapa ia oe. Leo mvavae oe. Ai whaalonga tō tau pā mai whafo se upule lelei. Ia maua unifo tu lou. Whalo i to tonu. Au al whaasau ai whafo. Tu oia tangata. Ao le atua. O leo lo whafofonga ina. I tātou i tangi uma maso lo tātou ona. Whamunia le atua i lo tau.